kesempatan petang ini sekali lagi kita amat bertuah kerana dikunjungi oleh Datuk Jasni Mat Lani, Presiden Bahasa. Selamat datang, Datuk. Terima kasih. Ya. Jadi saya nak tahulah tentang sedikit sebanyak latar belakang Datuk, macam mana Datuk terlibat dengan bermula dengan penulisan sehinggalah sekarang, dan apa pencapaian Datuk, buku-buku yang ditulis, dan berapa lama telah terlibat dalam bahasa. Silakan, Datuk. Okay. Terima kasih. Alhamdulillah hari ini saya dapat berkesempatan untuk bersama-sama dalam program Bicara Gapena ini bersama Gapena. Dan saya sebenarnya orang kampung. Asal saya di sebuah kampung kecil di daerah Beaufort di Sabah. Ya, kira-kira 2 jam perjalanan dari Kota Kinabalu ke kampung saya. Nah, saya mula terlibat dalam bidang penulisan pada waktu saya bersekolah. Ya, waktu itu ada pertandingan menulis puisi diadakan di sekolah, dan saya hadiahnya buku. Dan alhamdulillah saya daripada buku itu menarik minat saya untuk terlibat dalam bidang penulisan. Saya pun cuba-cubalah menulis saja dan sebagainya di peringkat sekolah. Dan apabila saya keluar daripada sekolah, saya bekerja di Bank Negara Kota Kinabalu untuk beberapa tahun, dan kemudian bekerja dengan Setia Usaha Akhbar Timbalan Ketua Menteri pada waktu itu. Dan selepas itu saya tidak begitu selesa bekerja dengan menteri yang pergi ke sana, pergi ke sini. Kita tidak ada masa untuk kita. Jadi saya hanya 5 tahun bekerja di situ, dan selepas itu tahun 2005 saya mula dengan bekerja sendiri jadi penulis sepenuh masa, dan juga saya menulis buku dan sebagainya. Dan alhamdulillah sehingga kini saya sudah menghasilkan lebih 40 buku, 42 buku, 13 kumpulan cerpen, 4 buah novel, selebih 4 buah kumpulan puisi, dan selebihnya itu buku kajian, buku biografi, buku kritikan sastra dan sebagainya. Jadi dari sebahagiannya 4 buah daripada buku itu menang hadiah sastra perdana. Ya, dua buku kumpulan cerpen menang hadiah sastra perdana Malaysia pada tahun 2014 dan juga 2021. Dan kemudian buku memoir saya juga menang hadiah sastra perdana Malaysia, dan selepas itu sebuah lagi buku kumpulan esei kritikan saya menang hadiah sastra perdana Malaysia. Tapi banyak lagi lah buku-buku saya yang menang hadiah sastra Sabah, ya, kumpulan puisi dan novel yang menang di peringkat negeri. Itu pencapaian saya, dan alhamdulillah kerana sumbangan saya yang besar dalam bidang penulisan, akhirnya kerajaan negeri memberi saya peluang untuk menerima pingat. Ada 3 pingat yang saya sudah terima daripada kerajaan negeri. Satu ialah Ahli Darjah Kinabalu, IDKI. Kemudian Ahli Setia Darjah Kinabalu, ISDKI. Dan juga yang terakhir pada tahun 2017 Ahli Panglima Setia Darjah Kinabalu, PGDKI, yang membawa gelaran Datuk. Ya. Tahniah. Terima kasih. Dan saya juga
kerana sumbangan lah mungkin dalam bidang penulisan itu, akhirnya dipilih sebagai penerima Searight Award pada tahun 2015 dan menerima hadiah itu daripada keluarga ataupun kerabat diraja Thailand. Ya, saya ingat itu pencapaian saya dalam bidang penulisan. Dan banyak lagi lah. Kalau hadiah sastra Sabah itu saya hampir setiap tahun penilaian daripada mula tahun 89 hingga sekarang itu setiap tahun menang. Tetapi saya pada tahun, kecuali pada tahun 99 2000, itu tidak saya tidak menang hadiah sebab saya pada waktu itu berhasrat untuk berhenti menulis. Saya tidak menulis, ya. Untuk berhenti menulis, ya? Mau berhenti menulis, ya. Kenapa tu? Kenapa tu? Saya waktu itu bekerja dengan menteri. Mula bekerja dengan menteri, saya tidak dapat menyesuaikan diri saya dengan kerja kerja penulisan. Jadi saya berpikir saya akan berhenti menulis lah, begitu. Tetapi pada satu ketika saya pergi ke Perth di Australia. Saya tinggal sebulan di Perth. Ada ahli keluarga di situ. Saya tinggal di hotel, duduk diam di Perth. Saya pikir kembali keputusan saya untuk berhenti itu, sebab pada waktu itu saya terus menulis. Saya tinggal di hotel, saya menulis puisi, saya menulis cerpen. Saya kata tidak boleh berhenti juga kalau macam ni. Saya ingatkan Datuk mau berhenti tu kerana writer's block, bukan, ya? Okey, saya bila kita bercakap tentang writer's block ini sebenarnya bagus untuk menulis, ya. Saya ada ketikanya saya tidak boleh menulis, ya. Dan apabila saya tidak boleh menulis itu, saya membaca buku. Membaca buku yang ada di semua. Kalau adik-adik, ya, pergi ke rumah saya, penuh dengan buku. Ya, buku-buku yang ada di Ruai ini, yang Gapena ini, saya pikir hanya 5% saja daripada buku yang saya ada di rumah saya. Itu boleh jadi perpustakaan. Iya, boleh jadi perpustakaan. Jadi rumah saya itu mini perpustakaan lah. Dan saya bila tidak boleh menulis, saya membaca buku. Dan kalau saya tidak boleh membaca buku, mungkin letih dan sebagainya, saya akan pergi ke keluar, bersiar-siar. Kalau ada filem yang bagus, saya akan menonton filem. Itu juga akhirnya akan memberi inspirasi kepada saya untuk menulis. Jadi itu saya. Dan alhamdulillah akhir-akhir ini dalam kehidupan saya itu saya agak selesa sedikit. Bila saya tidak dapat menulis, kadang-kadang cari pergi tengok tiket kapal terbang ke luar negeri, ya. Sudah hidup selesa lah. Alhamdulillah, sastra ini membawa, mungkin dulu kita berkorban segala-galanya, ya. Mungkin dahulu kita susah, ya. Tapi akhir-akhirnya kita akan menuai apa yang kita tanam. Kalau kita tanam pokok, kita dapat musangking, kita dapat buahnya setelah 10 tahun begitu, atau 6-7 tahun. Dalam bidang penulisan ini saya tanam diri saya bahawa satu ketika dalam hidup saya ini, kalau tidak sekaya untuk jadi pekebun musangking atau jadi toki kambing ke ada toki kambing kat sini. Saya nak hidup senang sedikit dengan bidang penulisan yang saya tekuni dari saya muda, sehingga saya sekarang sudah usia pincin lah, begitu. Saya merasa dunia penulisan ini bagi saya ialah satu kerja saya. Malah saya ingat selepas saya berhenti bekerja di Bank Negara pada tahun 1996,
saya hendak menulis sebagai seorang pekerja awam. Maknanya setiap jam 8 saya mesti mandi. Saya disiplinkan diri saya. Saya mesti mandi jam 8, duduk di bangku kursi saya sampai bekerja sampai jam 10, begitu rehat 11 balik menulis sampai jam 12, makan tengah hari, 4 petang berhenti. Begitu. Macam waktu bekerja ya. Macam waktu bekerja. Saya disiplinkan diri saya begitu. Sebab saya kata kalau saya mesti dapatkan mungkin uang 2-3 ribu ringgit untuk membiayai hidup saya, ya. Dan saya tidak ada pilihan, saya harus menulis. Saya harus menulis, menghantar karya di Dewan Bahasa pada waktu itu di Sabah dan juga di Kuala Lumpur, penerbitan yang membayar dan sebagainya. Dan pada waktu yang sama saya juga mengutamakan kualitas karya saya pada waktu itu. Dan pernah saya menulis, ya, saya disiplinkan diri saya. Saya menulis selama 1 bulan itu saya menghasilkan 30 buah cerpen. Maknanya 1 hari 1 cerpen. Wah, itu luar biasa. Itu luar biasa itu. Sebab saya disiplinkan diri saya. Ya, saya mesti siapkan 1 hari 1 cerpen. Duduk sampai. Tapi selepas 1 bulan saya sakit. Sakit. Rupanya kita sebagai manusia ini kita ada had kebatasan kita. Kita tidak boleh paksa diri kita bekerja begitu. Saya waktu itu hidung berdarah dan sebagainya. Tapi hasilnya sangat memuaskan, ya. 30 buah cerpen itu saya hantar ke Merata Penerbitan. Ya, daripada 30 itu saya ingat dalam 10 hingga 15 cerpen itu dihantar di penerbitan yang berbayar pada waktu itu. Dan kalau saya dibayar 150 untuk 1 cerpen itu, maknanya 10 buah cerpen saya dapat 1.500. Oke. Kemudian saya bukukan karya-karya yang saya kumpul selama 1 bulan itu. Jadi kumpulan cerpen saya hantar kepada Dewan Bahasa. Dewan Bahasa terbitkan. Saya mendapat honorarium daripada buku itu sekitar dekat 5.000, 4.000 lebih waktu itu, ya. Dan kemudian karya yang saya hasilkan itu, saya ingat ada 2 atau 3 cerpen yang saya tulis selama 1 bulan itu menang hadiah sastra Sabah pada waktu itu. Jadi kerja saya buat dalam tempoh sebulan itu, saya dibayar royalty dalam bentuk royalty 1.500. Kemudian kalau dicampur, ya, bayaran buku saya itu 4.500 begitu, lebih kurang sudah 6.700. Menang lagi 3 hadiah sastra. 1 bulan pendapatan saya, kalau saya kira betul-betul saya boleh buat hampir 10.000 sebulan. Saya kata saya boleh hidup dengan penulisan pada waktu itu. Tapi malangnya kita, keterbatasan kita sebagai manusia itu sentiasa ada. Dan kita tidak boleh paksa diri kita untuk terus menulis. Kita mesti rehat. Kalau kita paksa juga mungkin kita boleh pergi awal daripada orang lain begitu. Jadi kita bagi ruang kepada diri kita untuk berehat juga. Bagi ruang. Dan sekarang pun saya amalkan begitu. Kalau saya sudah menulis sebuah cerpen, saya akan berhenti, ya. Dan yang terbaru, kalau saya menulis cerpen tuh, saya contoh, ya, saya baru-baru ini saya pergi ke Kashmir, ya. Saya pergi ke Kashmir, India, pergi New Delhi, lepas itu ke Agra, Jaipur, dan pergi ke Kashmir. Dalam perjalanan seminggu itu saya menghasilkan 5 buah cerpen. 5 buah cerpen, beberapa buah puisi. Dan waktu di India itu juga saya menghantar puisi saya di Dewan Sastra melalui telepon, hantar di Dewan Sastra. Dan sudah diterbitkan, diterbitkan di Dewan Sastra. Dan kemudian saya menulis di Dewan Sastra. Kebetulan juga pihak Dewan Sastra pada waktu itu minta saya untuk mengulas puisi-puisi yang tersiar bulan April di Dewan Sastra.
Jadi saya boleh menulis sambil berjalan, dan ulasan itu saya tulis waktu berjalan gitu kan. Saya menulis di handphone dan setelah menyempurnakan itu baru saya transfer ke laptop saya, dan selesailah proses editingnya dan sebagainya, saya hantar ke penerbitan. Jadi itu cara saya. Dan kawan-kawan saya, dia mungkin melihat pemandangan, dia nanti simpan di dalam memori. Saya tidak. Saya pada waktu yang sama itu saya akan menulis. Misalnya saya sedang berkayuh di perahu di Tasik Dal di Kashmir itu, saya tenang, ada burung-burung ya. Jadi saya waktu itu saya menulis cerpen ya, sambil di kayu, ada pengayuh kan. Saya nampak burung-burung itu, burung-burung yang migrate itu, yang berhijrah itu sedang memenuhi Tasik itu. Nah, saya tanya kepada pembawa perahu ini, apakah nama burung ini, bilakah burung ini selalu sampai ke sini dan sebagainya. Itu jadi bahan karya saya, dan saya dapat secara spontan pada waktu itu juga. Jadi saya tidak perlu nanti balik memikirkan apa nama burung tuh, apa nama Tasik dan sebagainya. Semua sudah saya tulis pada waktu saya berada di tempat itu. Jadi itu cara saya dalam bidang penulisan lah. Saya ingat itu dulu. Sangat luas dan banyak pencapaian Datuk. Cuma saya nak kongsi Datuk bahawa Datuk seorang banker. Juga saya pun seorang banker. Cumanya pencapaian Datuk lebih jauh dari saya. Terima kasihlah Datuk kerana sudi berada di ruai kita ini, dan kita adalah keluarga dalam Gapena. Kalau itu 40 dekat 50 buku, itu satu pencapaian yang sangat tinggi. Dengan saya nanti saya nak tanya sedikit itu tentang pencapaian diri Datuk, tentang bahasa. Kalau bahasa pun saya nak tanya tentang saya tidak pernah pergi menyertai program Maharajan. Boleh Datuk ceritakan pasal di bahasa Sabah saja ada Maharajan, dan saya tidak pernah menyertai. Boleh Datuk ceritakan sikit tentang program Maharajan itu? Baik, Badan Bahasa Sabah ditubuhkan pada tahun 1970. Waktu itu saya masih sekolah rendah, baru darjah 1. Jadi kemudian saya menyertai bahasa pada tahun 2000 kalau tak silap saya, selepas saya balik dari Australia, seperti yang saya beritahu tadi. Setelah balik daripada Australia itu, saya sudah dilantik menjadi pegawai penerangan bahasa. Saya tidak tahu. Jadi sampai balik di Sabah, dia kata waktu itu Sairah Haji Antin, ketua satu bahasa, dia kata saya sudah dilantik jadi ketua penerangan bahasa. Iya. Nak menolak, sudah mereka bermesyuarat kan. Jadi kalau saya waktu itu tidak mau aktif lagi. Mereka inilah yang membawa saya balik dalam bahasa, dalam gerakan sastra dan sebagainya. Dan alhamdulillah, apabila saya kembali aktif, saya dipilih menjadi presiden menggantikan Datuk Amil Jaya pada tahun 2005. Ada pertandingan lah pada waktu itu, berlawan dengan Tuan Haji Ismaili Bungsu, Datuk Haji Ismaili Bungsu sekarang. Dan alhamdulillah saya telah dipilih menjadi presiden bahasa sehinggalah sekarang lah. Dan saya waktu memimpin bahasa ini, saya ada satu misi ya. Misi saya ialah mengantarabangsakan sastra di Sabah.
Jadi waktu itu kita mesti ada, saya dalam perbincangan saya dengan kawan-kawan, kita mesti buat satu program bersifat antara bangsa di Sabah. Ya, baik Maharajan, baik festival sastra dan sebagainya, kita mesti buat antara bangsa. Ini kita bercakap tentang kita antara bangsa, tapi kita tidak buat apa-apa di Sabah. Kita yang pergi ke hulu, ke hilir, pergi ke Indonesia, pergi ke mana-mana merata dunia, tapi kita balik di Sabah, kita jadi orang biasa di Sabah. Saya tidak, saya pergi ke merata dunia, balik ke Sabah, saya bawa apa yang saya pelajari di dunia dan bawa di Sabah. Baik festivalnya, baik karya sastranya, caranya, saya bawa ke Sabah. Kita sebagai penulis ni, kita mesti ada dalam hati kita, kita membina satu sastra apa penulisan yang menjadi kebanggaan sesuatu bangsa. Ya, itu penting sekali. Dan saya pada tahun 2011 saya selalu bertemu dengan Dato' Arifin. Dato' Arifin ialah sahabat saya, satu kelas, satu sekolah dengan beliau. Dan waktu itu dia bertanya kepada saya, mari kita buat satu program yang berunsur Islam, program sastra yang berunsur Islam. Dia kata kita buat di Membakut. Saya datang dengan idea. Saya kata, Tok, kita sudah terlalu lama menganjurkan program bersifat negeri, bersifat daerah. Kenapa tidak kita sekali-sekala kita pergi ke dunia luar? Kita bawa orang luar, memberi ilmu kepada kita dan kita belajar sesuatu daripadanya. Begitu. Dan beliau bersetuju, ini satu program yang bagus katanya. Dan muncullah idea untuk mengadakan Maharajan, perusuratan dan kesenian Islam di Membakut. Ya. Dan ada lagi di ujungnya itu Nusantara, maknanya bukan peringkat daerah ataupun peringkat negeri, tetapi peringkat Nusantara. Sekitar tahun berapa ya? Tahun 2012. Ya. Sebab pada waktu itu di Sabah itu kalau pergi Kundasang ada pista kubis. Pergi ke Sipitang ada pista gasing. Pergi ke Beaufort ada pista rumbia. Pergi ke mana-mana ada pista masing-masing. Pergi ke Sempurna ada lipa-lipa. Jadi di Membakut waktu itu yang berhormat baru menjadi wakil rakyat di situ. Dia kata, Jasni, apa kita nak buat festival apa yang kita nak buat di Membakut? Jadi saya kata festival ilmu. Maknanya kita memberi ilmu kepada orang. Orang mungkin bagi pancing, orang mungkin bagi ikan, tetapi tidak, kita bagi pancing supaya dia pergi cari ikan. Pancing yang kita bagi itu ilmu. Nah, itu ilmu yang kita nak bagi kepada rakyat supaya mereka dapat ikan. Dan datanglah idea untuk menganjurkan festival ataupun Maharajan. Ini maksudnya festival juga sebenarnya. Dalam bahasa Arab Maharajan, tetapi dalam bahasa Melayu kita, bahasa kita festival. Jadi kita tidak panggil festival perusuratan kesenian Islam, tapi kita panggil Maharajan. Dan kemudian saya sangat berbesar hati sebab perkataan Maharajan itu terkenal di mana-mana waktu itu. Sebut pergi ke Indonesia orang kata Maharajan, pergi ke di sini orang kata Maharajan. Oh, Maharajan jadi satu jenama yang baik sebenarnya. Maksudnya Maharajan itu sinonim dengan bahasa Sabah pada waktu itu. Tetapi pada tahun 2019 dia diambil alih oleh kerajaan negeri. Bila diambil alih oleh kerajaan negeri, dia lebih fokus kepada kesenian tempatan daerah. Jadi kita tidak lagi masuk, tetapi kita masih menganjurkan Nadwa Sastra Islam sebagai salah satu daripada program yang dianjurkan sempena Maharajan.
Itu jadi ada Nadwa Sastra Islam dan sebagainya, ada pertandingan puisi Islam di peringkat ini kan. Dan itu kita masih buat sekarang, dan kita cari dana itu secara berasingan, tetapi Nadwa program Maharajan itu secara formalitinya dianjurkan oleh kerajaan negeri di bawah Jabatan Agama Islam Sabah. Begitu dia punya. Tapi Maharajan itu sangat unik ya, sebab kita ada kesenian-kesenian Islam di Nusantara itu kita undang untuk persembahan di Sabah pada waktu pengisiannya. Misalnya di Aceh kita panggil kumpulan saya lupa namanya yang menari seperti berzikir itu, Laski Aceh misalnya kalau tak silap saya. Rodat kita panggil itu untuk buat persembahan di sana dan sangat menarik sekali. Dan alhamdulillah kita juga waktu itu dapat sokongan daripada ialah negeri-negeri yang menghantar ini, mereka hantar dibiayai oleh mereka sendiri dan datang, kita tinggal menyediakan sedikit royalty kepada mereka dan tempat tinggal, kita sediakan tempat tinggal. Jadi itu satu pengalaman yang menarik dan saya berharap program itu akan berterusanlah di bawah kerajaan negeri. Tetapi apabila kita tidak ada festival itu, kita buat lagi satu festival, kita panggil festival penulisan, penulis Sabah. Waktu itu ini di bawah saya sendiri yang cetuskan idea itu, dan berjalan sehingga sekarang dengan pelbagai nama dijenamakan semula. Misalnya tahun ini saya jenamakan, jadikannya Festival Kesusastraan, Kesenian dan Puisi Esai. Begitu di yang ketiga sudah kita buat di Sabah, dan festival ini sangat dekat di jiwa saya, dan saya banyak berkorban untuk supaya festival ini dapat dilaksanakan dengan jayanya di negeri saya. Dan pada waktu yang sama saya ingin mengangkat martabat sastra Melayu itu bukan saja di peringkat negeri, tetapi dilihat di peringkat serantau, dilihat di peringkat negara kita. Itu yang saya lihat apabila saya menganjurkan festival penulis Sabah yang kita jenamakan semula hingga sekarang. Datuk dikenali, diketahui mempromosikan dan memperjuangkan banyak kegiatan-kegiatan penulisan di Sabah. Semua saya ingin nak tentang Datuk memperkenalkan puisi esei di Sabah. Boleh Datuk terangkan sedikit tentang bagaimana ia diperkenalkan oleh Datuk dan perkembangannya hingga sekarang ini? Baik, pada tahun 2017 kalau tak silap saya, 2017 saya datang di Jakarta. Saya bertemu dengan Fatin Hamama. Fatin Hamama ini satu hari berbicara kepada saya, bagaimana kalau Bapak Jasni, waktu dia panggil Bapak saya ni, Bapak Jasni, bawa puisi esei. Saya kata puisi esei, apa puisi esei? Nah, diberi tahulah kepada saya puisi isi itu begini, begitu dan sebagainya kan. Dan sangat menarik. Sebab saya tertarik itu begini. Kita sebagai penyair ya, kita cuba menyukarkan makna puisi itu. Betul ya? Saya menulis puisi. Kalau boleh orang biar samar-samar dia tahu puisi kita. Ya, pernah saya menulis satu puisi, misalnya Salwa, waktu saya ikut rombongan pena ke Madras di Chennai ya. Saya menulis satu puisi, tajuknya Salwa ya, dan ditulis sebegitu indah lah bagi saya pada waktu itu. Dan apabila diulas oleh Rahman Syahri,
puisi itu, maksud puisi itu dinyatakan oleh Rahman Syari sebagai wanita. Sebab Salwa itu ada waktu itu Salwa Abdurrahman dan sebagainya kan. Jadi apabila Rahman Syari mengulas puisi itu, dia menghubungkannya dengan wanita. Tetapi realitinya Salwa itu ialah satu jenis selendang yang dikalungkan kepada tetamu sebagai penghormatan kepada tetamu di madras pada waktu itu. Nah, puisi itu sebenarnya tidak dipahami oleh orang, kan? Sebab saya menulisnya dengan cara yang saya saja yang tahu, ya, dan orang lain tidak tahu. Mungkin berlainan budaya dan sebagainya, kan? Nah, itu pengalaman saya, dan ada lagi banyak puisi saya yang tidak dipahami orang. Malah, saya tiba-tiba berjumpa dengan 2-3 orang kawan, dia kata, apa saja yang kamu tulis di akhbar kemarin itu? Saya bilang, bagilah penjelasan kepada saya. Saya pun kata kepada dia, saya pun tidak dapat menjelaskan maksud sebenar puisi saya itu. Boleh saya menjelaskan? Okey. Saya ada seorang rakan, seorang penyair yang agak ternama. Beliau mengatakan bahawa kita menulis puisi supaya orang tidak faham. Betul. Jadi kalau kita menulis supaya orang tidak faham, apakah kita mencapai maksudnya sebenarnya? Baik, bagi seni, orang yang menulis seni untuk seni. Semakin orang sukar memahami karya kita, maka semakin indahlah kununnya puisi itu ataupun lukisan itu. Semakin indahlah. Tetapi bila kita pergi kepada masyarakat banyak, ramai, mereka tidak pun paham apa yang kita tulis. Mungkin hanya beberapa orang saja yang memahami karya kita. Jadi karya kita menjadi eksklusif untuk kita saja. Nah, saya sedar tentang ini. Kemudian bukan tidak beralasan Dini J.A. yang melahirkan ini, sebenarnya Dini J.A. ya, Dini J.A. seorang penulis juga di Indonesia yang melahirkan puisi esei ini. Sebelum lahirnya puisi esei, dia membuat kajian. Dia kan ada lembaga Sobi Indonesia yang dia buat kajian politik dan sebagainya. Malah yang baru-baru Presiden Prabowo itu dia yang mengumumkan lebih awal, ya, sebab dia ada lembaga Sobi Indonesia. Dia membuat kajian kepada beberapa pelajar di Indonesia, yang anak-anak muda di Indonesia, soalan tentang siapa penyair yang kamu kenal, begitu. Dan apa buku mereka yang kamu baca? Ya, dia buat kajian di seluruh Indonesia. Hasil yang dia dapati hanya 1% saja hingga 6% yang membaca sastra mengetahui siapa Rendra, siapa siapa Khairil Anwar, ya, WHM. Anak muda langsung tidak mengetahui. Ya, kita sini belum sampai ke tahap kita buat kajian. Siapa yang anak-anak ini kenal tidak Isamat Said? Anak-anak ini kenal tidak Jasni Matlani? Anak-anak muda kita di sekolah ini, di sekolah di peringkat ini, kenal tidak siapa Usman Awang? Kita tidak pernah buat kajian. Di Indonesia Dini J.A. buat kajian dan hasilnya sangat mengecewakan. Hanya 1 hingga 6% yang mengetahui penulis-penulis Indonesia. Maka dia datang dengan satu idea untuk menulis puisi esei. Bahasanya dipermudahkan. Kemudian karena ada esei, supaya kalau orang 10 tahun atau 100 tahun akan datang membaca puisi Jasni Matlani dan menyebutkan tentang Kota Kinabalu, itu bukan khayalan, itu bukan imajinasi, itu adalah
Kota Kinabalu yang ditulis oleh Jasni Matlani pada tahun 2024. Lengkap dengan tarikhnya, dengan ini bla bla blanya. Okey. Kalau 100 tahun orang akan mengkaji. Jadi kebulih percayaan kepada puisi itu tinggi. Kalau tidak, orang akan kata, apa ini khayalan, ini tidak boleh. Sama seperti kita melihat buku Hang Tuah. Buku Hang Tuah ada yang tidak dapat menganggapnya sebagai satu yang boleh dipercayai. Sebab ada yang menganggapnya sebagai karya sastra. Orang tidak percaya kepada karya sastra. Tidak ada kebulih percayaan yang tinggi. Sebab ada imajinasi, ya, mungkin imajinasi pengarang, mungkin imajinasi yang di sekitarnya pada waktu dia menulis, ya. Dan tarikh pula tidak dinyatakan. Jadi kita datang dengan puisi isi yang ada tarikhnya, yang ada tanggalnya, bahwa peristiwa ini benar-benar berlaku. Puisi isi itu ditulis berdasarkan peristiwa yang benar-benar berlaku. Ya, cuma dia ada watak. Bagaimana watak ini menceritakan? Watak ini mungkin ada watak yang yang terlibat dalam puisi itu, dan watak inilah yang sama dia terlibat ataupun dia bercerita tentang peristiwa itu. Nah, ini puisi isi. Jadi puisi isi itu kalau dia bercerita tentang peristiwa yang sebenar, mesti ada nota kaki. Mesti ada nota kaki. Sebab itu yang penting, supaya 100 tahun kemudian apabila orang membaca puisi ini betul-betul berlaku, boleh dijadikan rujukan dan sebagainya. Dan kebulih percayaannya sangat tinggi sebab ada rujukan nota kaki dan sebagainya. Itu pemikiran kita itu, kita bukan berpikir untuk hari ini, tetapi kita berpikir 100 tahun akan datang. 100 tahun akan datang. Nah, puisi itu mesti mudah. Puisi isi itu mesti mudah dipahami. Mananya siapa-siapa saja boleh menulis puisi. Kuli kontrak di bangunan, sehinggalah pengurus besar di bank yang kita bekerja itu boleh menulis puisi sebab bahasanya mudah. Tidak perlu berkhayal, tidak perlu ini apa semua kan. Kita memadai dengan kita bersadarkan kepada satu fakta, kepada satu peristiwa yang sebenar, kita tuliskan dalam bentuk yang mudah dan semua orang paham, dan mesti ada unsur dramatik. Mesti ada unsur dramatik dalam karya itu. Sebab kita berpikir puisi juga boleh diadaptasi kepada teater. Puisi juga boleh diadaptasi ke film. Puisi juga boleh diadaptasi kepada novel. Itu kita punya idea pada waktu kita memperkenalkan puisi esei itu. Sebab itu mesti ada unsur dramatik dalam puisi esei. Mesti ada. Kalau tidak ada unsur dramatik, itu bukan puisi esei. Itu puisi biasa. Okey. Dan sekarang kami sedang membina satu modul, ya. Satu modul bagaimana cara membacakan puisi esei mengikut yang kami bincangkanlah, bagaimana dia tidak boleh dideklamasikan. Dia tidak boleh dideklamasikan seperti puisi-puisi biasa ala Gapena dan sebagainya. Dia mungkin dideklamasikan dalam bentuk artistik, dan artistik itu bagaimana? Itu juga. Jadi sangat menarik. Jadi saya kata inilah satu puisi yang mendekatkan sastrawan, karya sastra dengan masyarakat pada waktu itu. Kenapa kita mesti menolak? Di Indonesia ada kontroversi, betul berlaku kontroversi. Ada yang setuju, ada yang tidak setuju. Saya bilang tidak ada masalah untuk bersetuju atau tidak bersetuju. Itu terpulang setiap manusia, dia ada pilihan. Mau atau tidak, betul ya? Mau atau tidak? Dalam semua bidang, termasuk dalam bidang sastra, kita semua ada pilihan.
Puisi isi itu bagi kami hanya sekuntum bunga saja dalam sebuah taman. Sekuntum bunga saja. Mananya ada 1000 jenis bunga dan bermacam-macam jenis warna harum bunga itu. Terpulang kepada orang suka bunga yang mana. Bunga mawar, bunga tulip, bunga ini. Ada dalam taman sastra kita itu ada yang dinamakan bunga puisi isi. Ya mau pilih suka boleh petik, tidak boleh tidak apa, tinggalkan dia hidup sendiri di dalam taman itu. Jadi tidak soal kontroversi. Malah saya pada satu ketika dianggap, saya kata, oh kamu tidak mau ikut ini, kamu mau menulis di puisi, kamu tidak akan di Indonesia, kamu akan tidak akan. Oh, saya kata tidak ada masalah. Saya diterima atau tidak itu tidak timbul, sebab saya kata saya menulis ini seikhlas hati saya. Orang suka atau tidak itu soal lain. Saya bukan kesukaan itu yang saya cari. Saya bukan kesukaan itu. Saya menulis apa yang adanya dari hati saya secara ikhlas. Itu. Dan kamu tidak suka saya atau tidak itu tidak masalah. Oke? Dan akhirnya mereka diam. Ya. Dia ada isu-isu ini dia hanya muncul satu ketika dan dia akan tenggelam. Bermusim. Jadi saya percaya kepada itu. Sama dalam bidang politik. Satu ketika itu heboh hal ini itu macam-macam ya. Tapi kemudian diam, reda, dia isu lain lagi, gitu kan. Jadi saya percaya kepada itu dan alhamdulillah sekarang puisi isi sudah diterima sebagian besar orang juga dan sudah pergi kemana-mana dan sudah juga kami calonkan dia punya pemuka ini sebagai salah satu penerima hadiah Nobel di Stockholm itu sudah dicalonkan beberapa kali belum berjaya lah sebab dia ada unsur kemanusiaan. Dalam puisi isi ini mesti ada karya-karya yang mempunyai unsur kemanusiaan. Jadi itu juga bagusnya dan saya perjuangan kami seterusnya ialah bagaimana menjadikan puisi isi ini sebagai satu wahana dalam sastra Melayu. Satu wahana. Itu juga perlu diperjuangkan dan prosesnya agak panjang, mungkin diperkatakan di mana-mana, dibincangkan di peringkat universiti dan sebagainya. Nah, untuk itu karena nak bincangkan puisi isi di peringkat universiti, saya belajar semula di Universiti Malaya sekarang, ambil master dan mengkaji puisi isi. Dan insyaallah mungkin diberi kekuatan oleh Allah dan diberi kekuatan, diberi kemudahan, kesehatan yang baik, insyaallah mungkin sampailah selesai pengajian di peringkat master saya yang mengkaji puisi isi di peringkat universiti. Ini penting sebab saya kata kalau tidak ada orang yang membuat, tidak akan ada yang memulakan ini, tidak akan ada orang yang akan memperkatakan puisi isi pada masa kemudian. Dah, saya masuk belajar di universiti setelah orang semua pencen, saya pun sudah pencen kalau mengikut usia kita bekerja di jabatan kerajaan. Saya baru buat master di ini dan saya ada orang yang bertanya kepada saya, sebenarnya kamu belajar untuk apa sebenarnya kan? Mau apa sebenarnya? Orang sudah pencen pergi ke masjid dan kamu pergi ke universiti. Saya hanya senyum saja dan menjawab bahwa ilmu itu tidak ada batas usianya, itu saja. Tapi di hati saya seperti yang saya jelaskan hari ini, saya mau melihat bagaimana puisi isi itu dilihat oleh dunia. Bagaimana puisi isi itu walaupun dia tidak datang daripada negeri kita, tapi datang daripada jiran kita, tetapi
Kota Kinabalu itu seolah-olah sudah jadi kota ibu kota baru Pusi Ese. untuk Pusi Ese, bukan untuk negara Indonesia. Indonesia di Kalimantan. Oke, terima kasih. Jadi kita dah sampai penghujungnya, Datuk. Jadi sebelum menamatkan, boleh Datuk beri sedikit apa-apa kata-kata pesanan untuk penonton-penonton ada yang ada di sini dan untuk penonton maya. Silakan, Dok. Baik, terima kasih untuk yang ada di sini. Karena kita ada pesta buku, saya nasihatkan beli buku. Sebab itulah tujuan kita datang di sini. Nah, setelah beli buku, bawa pulang, jangan simpan dalam almari, tapi baca buku. Baca buku akan menjadikan kita manusia yang bijaksana, berpikir secara bertimbang, dan kita menjadi manusia yang lebih berilmu dan membuat keputusan yang agak betul ataupun bertimbanglah berbanding dengan kita langsung tidak mempunyai ilmu dan sebagainya. Jadi penting sekali. Dalam bidang sastra kita juga perlu buku, ya, perlu buku untuk menajamkan minda kita, ya, menajamkan minda kita, menjadikan kita lebih cergas pemikiran kita itu untuk menghasilkan karya-karya baru. Ya, kalau kita tidak membaca buku, kita akan jam, ya, writer's block tadi itu akan berlaku. Dan saya selalu begitu, sebab saya melihat bila saya tak boleh menuliskan, saya rasa saya kena cari buku. Kadang-kadang bila nak cari buku itu saya baca buku saya semula, saya lihat dan saya kena belajar semula. Ya, saya kena belajar semula sebab karya saya itu kalau saya tidak baca, saya tidak boleh menulis mungkin setanding dengan yang saya sudah hasilkan atau lebih baik daripada itu. Saya takut saya menghasilkan karya yang mungkin lebih rendah nilainya daripada yang saya sudah buat. Jadi saya sentiasa membaca karya saya. Kalau saya sudah tidak boleh menulis itu, saya baca balik karya saya untuk melihat label saya di mana. Dan saya ingat itu anak-anak muda, semua orang yang ada di sini, guna manfaatkanlah buku yang ada di sekeliling kita. Dan itu juga yang saya nasihatkan kepada penulis-penulis di Sabah, nak menjadi penulis yang besar, yang menunjukkan jalan. Tidak ada pilihan melainkan membaca buku dan terus membaca buku. Hanya itu saja caranya. Dan satu lagi nasihat saya ialah membaca buku ini menjadi semacam terapi lah kepada saya, terapi kepada minda saya. Saya tidak tahu orang lain, tapi menjadi terapi minda yang kadang-kadang kita rasa rasanya perlu kita cas kita punya pemikiran ini supaya bertahan lebih lama. Ingat itu saja. Sekian, assalamualaikum. Terima kasih.